Makatugang si Kararay maray na hapon po sa gabos ng mga parantabay. Webes na naman. Mag-irebe-iba naman kita digdi sa programang 3D sa GB. Ito po ang sendong amigo sa radyo. Edwin Teralda po. Nagpapaabot sendo nin pangungumusta ngunya na hapon na ini. Sa laro technical si Nems Flora. Mga nakantabay sa DCGB News Online. Sa radyo 729 kHz po, Anbirikan. Sa Facebook Live. Siniba pang social media application. And sa mga lugar na pig-abot kan sa tuyang broadcast. Pati na sa ibang nasyon. Okay, sige. Diretso po kitakan sa tuyang mga istorya. Ngunyan na pagkahapon na ini. Medyo marerahay na panahon. Although from time to time, nagtataga Torotagiti, nagtataga uran-uran, nagtataga init-init. Kaya pasiguro man gararay tabi. Pasiguro manggararetabi ta an-araw kayo ng mga sitwasyon minadaranin siyempre yaon dyan ang mga sipon, abo, trangkaso, etc. Kaya ingat-ingat sa natabi kita. Ano po? Okay? Sige. Rato na. Diretsyo na kitakan iba pa niya itong mga pag-restorya. So mga evacuees palantabi, yan, after several months or sabihin tang 7 bulan, 7 bulan na pagtinir sa evacuation center, tinugutan manggiraray na magpakauli na. Yun ng pigmamawot kan mga evacuees. Noari na daw kanya kami makauli sa samuyang lugar. Grabe na ngayaan sa tuyang kaaditan. Or pawot na talaga. Grabe na ang kumbaga napapawot na sindang maray na yaon sinda sa evacuation center. Pero may evacuation o decampment order na na ipinalawaso provincial government of Albay na pwede nang mag-uruli o nag-uruli na nga ni kasubagong aga pa poon so mga evacuees. Yan. At last ngaya, nakaguruginhawa na. Kasubanggi nga ni, nag-agi kami dyan sa Tent City sa Malilipot, sa Barangay Bongga ito. Siba, medyo kunyana, o yan ang aros, siba, day naman. Tapos iba talagang nag-uruli na disdi pa kayo maski na sa alert level 3 pa. So iba nag-uruli na talaga. Minabaralig siya na tatanems sa evacuation center kung may paapod, may pila para sa ayuda. Pero siya iba talagang minauli na sa aron ninda. So ibang mga dapat ngayang resikasyon sa arong magbadas-badas lamang siyempre
aramtang padagos so mga pananom ninda duman. So natad ninda malamang maawuto na. Di pinagmaray na mabadas-badasan niya lamang. Buda so iba nindang mga atama na hayop. Baka ngaya warara na. So, sobrang pasalamat kan mga evacuees na sinda makauli na at last. Bago man nag-uruli sa mga evacuees, pinabalunan kitig sararong sako nin bagas. Yan. Ayos pag more than 1,000 families ali sa Madilipot, Daraga, Kamalig, Ginubatan, an recipiente kaining tigsararong sako nin bagas. Nakauron may si APSEMO Chief Bobby Cristobal. Sabi niya na maski sabiyon na pinauruli na sa mga evacuees, still bawal po giraray na maglaog sa 6 kilometros na permanent danger zone. Ibinaba nga ni sa alert level 2. An bulkan mayon, an abnormality kay ni. Pero it doesn't follow na sa mga evacuees, mga residentes kan barangay, pwede na kamo makalaog or makalampas sa 6 kilometros. Bawat sabiyon, ang danger zone is 6 kilometers. Although, may mga barangay talaga na nasa laog kan 6 kilometros. So, mag-injute ka mo pasiring sa itaas pa. Di manggiraray pwede. Maski sabiyon, niyaon duman suhanap buhay nindo. So mga pulis na nagbabantay dyan sa border control, yaon pa manggiraray tabi, yaon pa manggiraray, sisitaron manggiraray tabi kamo. Kung kamo maglaog lampas sa 6 kilometros or bot sabiyon itong pasiring sa 5 kilometros. Yan. Kaya ingat-ingat man giraray tabi kamo sa mga residentes dyan. Pero at least ngunyan nakagios-gios na tabi kamo. Nakagios-gios na kamo at least nakauli na kamo sa sendong mga barangay. Mawawara na sa sendong mga kahaditan. What will happen nga sa yan ang Binarayaan Evacuation Center? Okay. Pwede man gayo, inda ko lang kung itong mga tulda na itanao kan DSWD sa mga evacuees, pwede nindang darawon sa arong ninda. Ano daw? Alam nga man na basta sa nabarayaan ito. Magayon man ba? Kung areglado pa man, pwede man gayon darawonan nila. Sa senda naman gayon dito. Pwede man dito nindang magamit na pang paruayahay ng alimbawa. Ayan. Pero at least, day ka mo giraray tabi mag-compare. Day nga na mag-compare na ngaya alert level 2 na. Day pa. Sagod na day pa na ibababa sa alert level 0 ang status kan bulkan mayon, but sabihon na alert level 2 may piligro pa manggararay. May piligro pa manggararay. Who knows? Nagbaba nga na sa mga parameters. Deta easy na baka mga rosaro or sa mga masunod, magbigla na naman yan. Baka, di anon sistema kani, durulaga na naman. Pero mariray nga ni ngunyan, sa sitwasyon kan bukid, tasigi siya na so danglay kan mga volcanic debris. Sige siya na so, kung baga, siya na,
Dahil iba ko araw kan mga panahon na talagang minapusngak talaga yan. Hmm? Sungun yan baga mailing ta na sa mga volcanic debris, sige siya ng dulay. Nangyari naman ini tatanems kan mga panahon. Kan de ko gari ma-share to kung anong taon ito, na sige siya na so dulay. Kan mga volcanic debris. Yung man iningon yan, ining karahayan man. Ano? Bakit itong so talagang mailing mo dyan? Although nagkaigwaman ki mga yan ang pagturon kan mga gapo, pero bako so mga siring kan mga nakaaging talagang mokusugon. Ano? Yan. So, anyway, magpasalamat tabi kita. At medyo nagtunong-tunong na so abnormalidad kan bulkan mayon. Iyan ang karahayan man dyan. And so mga evacuees, pwede na kamugararay magpuon-puon naman. Iyo? Paano may man? Bata pa lang siya iba pala tatanems. Ano? Ang ginibok kanibang mga evacuees. Di may ayuda sa inda. Ano? Bagas, sardinas, o kung ano pa man. Yan. Ano ba? Na ano naman, na siyempre masawa ka naman talaga. Talagang masawa. Ano na ini puro na na dilata. Ang ginibukan iba, barter, trukis. O dilata nga sa imo tatanems, itrukis mo sa kuya, tawan ta ka baka. Ayan, karning baka. Pero sa lata mang giraray. Corn beef pala. Iyan ang sistema. Ano? Okay, anyway. Maugma naman kayo sa mga ano yan, mga evacuees, ano, na kabalik na sinda sa sendang mga lugar. Ang problema na naman tabi araw kayo ni sa mga nagbaralik sa lugar ninda na sige baga ang bagrat, sige baga ang uran-uran, minsan makusog. So mga evacuees na yaon sa mga gilid nin salugan, diyan sa may mayon. Yan, arani sa sapa, arani sa salog, mag-ingat manggiraretabi ka mo. Kabalik na ngani ka mo sa lugar nindo, pero may threat man giraray, may hazard man giraray because sa mga volcanic debris na nakadeposito dyan sa may pamitisan kan bukid, kung sigida ang pagpaparauran, malamang ianod iyan. Lahar flow or flash flood. Iyan manggiraray ang bantayan. Kaya sa mga barangay officials, iyan, be alert tabi. Ano? Yan. And siyempre, sa mga taga-barangay mismo, maging alerto manggararay kung in kaso arani ka mo sa mga lugar na babaha. Delicate. Nakaligtas man nga ni ka mo nga sa volcanic eruption, pero so mga post-eruption event, araw kaya na mga lahar flow, mud flow, etc., pwedeng makadiskwento lugod. Iyo po. Okay? So, yan tabi. Ano? Yan. Tinarabangan naman inikan mga LGU na magpakauli. So, iba nga ni, gayod, arabo na mag-arali sa evacuation center. Tranquilor niya kami digdi. Bot sabiyon, mga tugang, tanakauli na kamo sa mga barangay nindo, dahil na kamo maglaom na igwapang masunod na ayuda. Dahil na kamo maglaom kayan, disponir na kamo kan iba pa nindong mga pangangaipo. Kaya nga ni, pinabalo na kamo sarong sakong bagas. Paano nga sa pinira? Alagan na, puro sa na maluto. Bala naman kamo magdisponer. Bata ang sarong sakong bagas, maray nga ni kung 50 kilos iyan, kung nga sabi yung tanang 48 kilos, kung duro na kula ang sa inong pamilya,
ansarong sakong bagas, di nga abutan ki sa rumbulan. Ano, Tata Nems? Mga duwang simana kayo, tulong simana, ikon mga kusog magkaraon. Oh. Ano na, di na kami ang hanap buhay. Oh. Igwa pa man ki ibig tataw ang gobyerno kung kwalipikado ka mo. Kung di ka mo kwalipikado, iyan ang problema. Okay? 20 minutos po makalampas an alas 4 nin pagkahapon. Tigdi sa tuyang programang 3D sa GB. Ngunyan na pagkahapon na ni. Atod sendo sa karahayang buot ka na pisina ni Albay 3rd District Congressman Raymond Adrian Salceda. Okay. Sige. Sa aga tabi mga tugang, sa aga, alauna nin pagkahapon, nakatalaan na inaguraran an bindisyonan and syempre, ito turn over itong 48 classroom dyan sa Marshall Oranyola Memorial School sa Ginubatan. Travesía ba yan? Barangay Travesía. Yan. Masyurtiyo ni Ning Morms because uyog-uyogon mo yan. 48 classroom. Igo ki mga 2-story, may mga 4-story. Apat na eskalon. Usually, ang pigpapagibo is apat na eskalon. Perirang classroom yan. Yan, tigrili magayod times 4, 20. Tapos, igo pa ki saropang building, another 20. Tapos, may saropa, apat na classroom. Doing eskalon, 8. Di 48. Sa aga, madigdi mismo si Education Secretary Sani Angara para sa inaugurasyon, ribbon cutting, bindisyon, and turnover kaya ng mga classroom dyan sa Morms. Ini po, ipinagibo ini kang gobyerno. Gobyerno nagpundo kay ni. But sa inisyatibo kan ako Bicol Party List through Congressman Pido Garbin and Congressman Jan Chan, na-realize ining dakulaon na proyektong ini dyan sa Ginubatan. Iyo? Sa agang hapon iyan iinaguraran. Yan. And we are expecting na aside from Senator o kaya Secretary Sani Angara, dakul pang mga madirigdi. Of course, siyempre, mga opisyalis kan DepEd. Yan. Siguradong madigdi ng GAD. Tiyaon si ubos ninda. Ano? So, sa ali sa region, ali sa province, and sumanga taga dyan man sa Ginubatan. Yan. Tamalay mo, magkigwa pa ki dit na oron-oron, ang problema sa eskwelahan, usto na sana. Baka lamang matukar ni Secretary Angara. Ano? Aramtang padagos baga na, lalo na yung mga nangyaring mga violence sa eskwelahan. Tapos, inbulto sa mga aki. O baka lamang matauang ki kasimbagan. Taramtang padagos mga tugang, ang DepEd, ang saro sa mga departamento kan gobyerno na may dakulao na fundo. Natatadayan magamit para sa safety. Bako siya na sa pag-adal kan mga aki. Para sa safety kaligtasan kan mga aki, buda kan mga teaching and non-teaching personnel kan eskwelahan. Sabi nga ni, bako lang tamiling an eskwelahan na kokodal, safe na sa mga aki. No. Yan. So, ining mga concern kan mga eskwelahan, baka lamang matakel, matukar ni Secretary Angara kaampang
sa mga opisyalis kan DepEd digdi sa tuya. Ano? Yan. Nakulong ki mga problema pa ang Department of Education. Maski ito nga ning pigapon na last mile and gida program. Narumduman ko ini ang last mile na ini. Tutukan ini ni dating Congressman Joey Salceda. Yan na last mile. Bot sabiyon mga tugang kan last mile ining programang ini na tawang ki atensyon ang problema kan mga far-flung barangays. So mga ararayo na barangay na day na lamang pigaabot man ki serbisyo lalo na sa edukasyon. Dakulong ki mga ararayong barangay na nalilingawan. Raraot na ang eskwelahan. Day na lamang ki tultul na fasilidades. So, ining pigapon na last mile, baka lamang matawa na ki atensyon sa mga concern man kan mga ararayong barangay. Ano? Yan. Mailing mo sa ararayong barangay, minsan mga apat sa ng classroom. Apat na classroom. Kada classroom, sarong section o sarong year, grade 1, grade 2, 3, and 4. Tapos, pag grade 5, uto ka na, mabalyo ka na sa ibang lugar. Naduruda ko la, uyugo, ang sakripisyo kan mga aki, grabe, gusto na sana. Yo? So, sa Agatabi, iyan event dyan sa, iyan ang Marshal Oranyola Memorial School. And of course, siyempre, pigdala man na magiging yan ang presente man dyan si Mayor Mayor Gemma Onghoko kan ginubatan, si Albay 3rd District Congressman Raymond Adrian Salceda, and iba pa. Ano po? Okay. Maray na hapon kay Ahmad Andador. Yan. Kumusta na tabi, sir? Ang pahit, Saan ka nangon yan tabi, Mr. Andador? Dati ning border me kan mga panahon. Yan. Kumusta na tabi? Long time no see, Then na lamang kita nag-iriling-ilingan. Yang dati-dati nailing ko ini, pero hindi kung siya na naasahin. Maray na pong tabi sa imo, Ahmad Andador. Good afternoon po. Okay? Sige. Bueno, mga tugang 28 minutos po makalampas an alas 4. Mabalik po kita. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards. From bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards. Plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Nagdadangog ka mo sa DCGB. Always number one, always at your service. Sige, sa kaduang kaptangkan sa tuyang programang 3D sa GB, ngunya na pagkahapon na ni. Oy, sa Agatabi, Ibalong Festival na. Ibalong,
Sa aga po, an poon kan Ibalong Festival, ano? Sa dining petsa 23 kan Agosto. Yan. Sana maray ang panahon, no? Okay. So, preparado na ang gabos para sa pagpoon kan Ibalong Festival. Ang sistema tabi, base naman sa programa, mapoon ang opening parade. Diyan sa may Mahilera, Malinyada, digi sa Peñaranda Street, baga tatanems. Diyan sa, yan ang may St. Raphael Church. Diyan mapila. Ano? Diyan mapirila sa mga mairintra, masarabay sa opening parade. Then, mapasiring sa Rizal Street. Ano? Yan. Diretso na pasiring sa may Victory. Ayan. Diretso na pasiring naman sa may Kapuntukan Hill. Sagkod naman sa Sawangan Park. Ayan. Bago pa man inigayod sa street presentation, opening parade pa masuneni. Pero, sigurado, magiging makulor na ang opening. Dapat pagpuon pa siya na bongga. Ano? Bonggaan na pahit. Iyo? O, di, reyao na dyan, mailing na nindo dyan. May mga maintra na dyan ng mga characters kan Ibalong. Ano? Mailing na nindo. Yan. Okay. Sa agang hapon tabi yan. Inda ko lang siguro, baka digi sa Legas report, baka daing klase sa mga aki. Kasi siyempre, mairiling. Sa Albay District, de mga inda ko lang. Wala pa man ki order. Ano? Okay? So, mga empleyado kan City Hall, mga opisyalis kan City Hall, and iba pang grupo, yan, siguradong masarabay yan sa agang hapon. Diyan pasiring sa Sawangan. Kaya, yan ang expected na magkakaigwan ng problema sa bulos kan trafiko. Pero, igwa po ki ipapasunod na traffic rerouting scheme. Ano? May ipapasunod yan sa aga. May mga lugar dyan na closed traffic. May mga kalye dyan na sarado sa bulos ka na trafiko. Pero, may mga aagian man kung saan pwede. Talangan man na papundo mo yan. Sa mga aling daraga, alay dyan kung saan na lugar, Maralaw sa Legazpi, may mga dalan sa ng aagihan. Ano? So, dai ma-disrupt, dai ma-kaapektar sa event sa agang hapon. And after that, may siyempre opening concert. Yan. May opening concert dyan mismo sa Sawangan. Yan. Ang pambato is inipong parokya ni Edgar. Yan. Parokya ni Edgar. Yan. Igwa pa ki ibang banda na matugtugman. Ano? So mga arali ini sa Metro Manila. Tapos sa mga dancers. Okay? Kaya pasiguro na kamo sa aga. Sigurado, dyan sa Sawangan Park, pano ini ki mga tao? Pano ini ki mga tao? Sigurado yan. Ayan. Kaya, pero, siyempre, ingat-ingat manggarare tabi. Ano? Ingat-ingat manggarare. Malay mo, kung iko dyan ki mga bintahuso man na iba. Okay? So, sunod-sunod na tabi yan. Poon sa aga, sa mga masunod na aldaw da kulunon ki mga events na mangyayari sagkod na matapos ang Ibalong Festival. Okay? And siyempre, ang saro sa pigbabantayan, ining search for mutya ng Ibalong. Yan. So, 20 lovely candidates. Yan. Naampang minenita ka nagkigwa ki media presentation dyan sa Oriental Hotel.
nakaampang minini na hapot minaman nga ni si iba duman na mga mga candidates. Puro magagayon. Puro may mga talento. Yan. Magdaraogan man sinda, dit na diferensya. Ano? Ta iba man paano so araw ka ng sitwasyon, iba man pag coronation night na. Kung ninervyos ka, di ka makasimbag sa mga hapot. Dataan maarapot yan sa mga yan ang miyembro kan Board of Judges kung arali sa Metro Manila, pag na-intimidate ka, ay dipisil. Di ka makasimbag. Bako? Okay. So, anyway, congratulations na sana. Sabi nga ni Kayan, nakalaog ka sa top 20, you are now considered as a winner. Ayan. Mapagalo ng paglalaog yan sa screening pa sana. Kung di ka makalusot, out ka, siyempre. So, antabay-antabay nindo ang iba pa mga events na mangyayari. Dakol iyang ki mga events. So, ang purpose kani is to encourage our visitors at mga turista na magsilibrar digdi, mag-ugma and see for themselves kung ano ang mga events digdi. Sabi nga ni Mayor Hisham Ismail, na ngunyan pa siya, o kan last week pa, fully book na ang mga hotels. Digdi sa Legazpi. Kung baga, nakareserba na so mga kwarto. Yan. Gusto sabihin mga tugang, dakol ang madarigdi. Nakareserve na nga ni. So, mga accommodation. And so iba pa, kung alimbawa, di na maka-accommodate lagi sa Legazpi, so kataraning na lugar, iwa pa man yan ki mga bakante. Tayo man yun nga napigmamaot kan LGU na magkainganyar ki mas dakol na mga investor na magbugtak nin mga accommodation digdi, hotel or mga apartments na pwedeng ngarang kini magamit kung may mga darakulang okasyon. Tabako man siya na ibalong festival. Dakulong ki mga national conventions na pigigibo digdi sa to sa Legazpi. Tigwa naman kita ki mga mareray na mga convention center. Yan, darakula man pati. Kung nadakulunon ang mga participants nationwide, napapano-tulo sa mga hotels digdi sa toya. So, ang tendency is mag-anap sinda sa luwas kan Legazpi. Okay. Baka mga saro, ma-realize na iyan ang mga Ayan ang mga kamautan na magbugtak nin dakol na mga accommodation or hotel digdi sa Legazpi. Sabi nga ni baga, growing city kita. Mala nga ni, nag-apply na kita para maging highly urbanized city. Kwalipikado na ang Legazpi. Na makaaraw kita sa ibang mga highly urbanized city. Pag inaprobaran ito ni Presidente Marcos, maklasify kita as HUC, ipapaagi naman yan itatanim sa referendum or plebiscito. Yan. Papabutuon kita. Yes or no. Sisa mamasayo ma dyan. Dakula na benepisyo kung an nasarong lugar, highly urbanized city. Dakula na benepisyo. Dahil na kita makikiagawan sa kairasan sa buwis sa probinsya. Mas lalong madakulaon ang kairasan tadarekta na sa nasyonal. Madali ang pagpasar
kan mga resolution ta di na maagi sa sanggunian panglalawigan. Iyan. Nag-apply na kita kayan. Pigigibo na nga ni sa mga mga requirements, mga kung ano mga requirements ni susubmit duman sa Malacanang. Okay? So, anyway, iling-ilingon tayo pagkabot kan mga aldaw. Baka lamang makonsider. Yo? So, kamutabi na nag-aarantabay ngunyan, kundi ka mo sa agang gibo, why not na magdigdi sa Legaspi, mailing lamang ining yan ang Ibalong Festival. Ta sigurado, full of entertainment ang mangyayari. Sagod iyan sa tulong sima naman baga sagod dapit sa 23 kan Agosto. Yan. Okay? Sige. Bueno, so 20 minutos po bago mag-alas 4 o alas 5 pagkahapon digdi sa satuyang programang 3D sa GB. Ito na ta. May pig-anap ako. Okay. Okay. Maray napon pa lang kay King Reynaldo dyan sa yan ang parte kan ginubatan. Ginubatan man sa kuya. Sorry, King. Sa Bunker 1. Ano? Okay. Diyan po sa 3rd District kan Albay, igwa po pig file si Congressman Raymond Adrian Salceda. Ining House Bill number 633 na-adopted na sa plenary session kan Kamara de Representantes. Ano po ang gustong sabihin kay ni? Ini pong pigaapod na Bicol Economic Zone sa Pantaw, Libon. Yan. Sabi di resolution respectfully urging the President of the Republic of the Philippines to proclaim the Bicol Eco Zone in Barangay Pantaw, Libon, Albay as a public special economic zone pursuant to Republic Act number 7916 as amended otherwise known as Special Economic Zone Act of 1995. Yan. Inadaptar na po ini kan Kamara de Representantes. Malangani, may mga nagdediyana. May nagdediyana sa Pantaw. No? Na mga would-be investors. Pigiiling na iyan. Kung saan sinda pwedeng magkulukar nin mga investment dyan. Yo? So, once na ma-realize yan, consider as a economic zone, dakulaon na tabang tabi na not only dyan sa 3rd District, kundi pati sa Albay and of course Kabicolan. Malangani, kung sa tuyang rumdumon, may mga pigpapagibo na dyan na mga, alimbawa, bodega, cold storage, and iba pa. Kaso, medyo napapurupindyente, dalanta ang kaipuan, bago ma-realize iyan ng mga plano dyan, dapat ang road network areglado. Areglado ang road network. Kung may mga problema sa tinampo, madidepisilan, nag-aaragi dyan, maaragi dyan, bako lang mga saraday na bikulo. Darakula, mga truck yan, mga cargo truck. Tama-deliver yan kay mga produkto. Puda, so mga ihaul man dyan, ali man dyan sa Pantalan, paluluwas sa Pantaw Port. Yan. So, kay puan pakidakulang kantidad. Pero,
ini once na ma-declare ining economic zone, ang gobyerno, natural, matagama ke budget para sa implementasyon kan mga proyekto. Yan. So ano ang mga pwedeng pakinabangan kani? Ay dakul tabi. Mauswag na maray ang Pantaw. Garong siya na maging syudad ang Pantaw once na ma-realize iyan. Ngunyan nga ni, asensyado na ang Pantaw. Last time na nagdyan kami sa Barangay Pantaw, una mo syudad na, dakulo na ki mga negosyo dyan sa lugar na yan. Sago duman sa inutan. Ayos ng maray. Ang barangay na yan, kung sa iraman sana, national tax allocation ngaya. Bako na itong internal revenue allotment. Dakulao na. How much more kung iyan maging economic zone? Mas dakul pa ang makukuha dyan na revenues. And siyempre, mababago ang buhay kan mga tao dyan. So economic way, kaya so cost of living dyan, mababago. Maangat ang mga taga dyan. Tamakriar iyan ki employo. Matao yan ki employment opportunity sa bako lang mga taga dyan. Natural, sa mga investor, makuha ki mga tao. Iyo? Sa mga taong ito, arali sa ibang lugar. Di natural, maanap ki maiistaran. Iyo? So, butuan na dyan sa mga boarding house. Bako? Di may negosyo na dyan sa iba. So, may mga core capital. Mabugtak naman kay mga grocery. And iba pa. So, mga taga-luwas kan Pantaw, mapasiriring man dyan, tamaanap kay empleyo. Di, dakulaon bagang bagay ini. Ano? So, yun ini, pupus ini ni Congressman Raymond Adrian Salceda na maano yan, ma-realize yan. Mapatabang natural si Kong Salceda sa sayang tiyoon. Si dating Congressman Joey na yun ang unyan na PLLO Secretary sa Malacanang na. Nasa Malacanang na si Secretary Joey. Hello kay Shirley Antequera Bolaños. Maray na po tabi, ma'am. Salamat po. Yo? So yan. Ang papel baga ni Sec Joey, Presidential Legislative Liaison Office. Siya ang ma-bridge between the Malacanang Executive and the Legislative. Ano? Yan. Siya. Alangan man, na pigbubusol ni pamangkin niya, ni Congressman Raymond, dahil ini makaantos sa Malacanang. Termina ng God. Iyon yung pagsasabi ta, na dapat arani ka sa kusina. Ang natubo dapat surusurugpon. Tanganing ang bulos kan mihoras from the source mismo down to the lowest end user, makaantos. Yeah? Yan. So, we are expecting na araw kayan ang mangyari sa mga masunod. Yan. Tayaw naman sana si Secretary Joey. Ito nga ni, one time kan duman sa Kongreso, sa bago nag-State of the Nation address si Bongbong, kan kasuran ito, July 27 ba ya ito? So iyo, July 27.
nakipag-uron sa muya si Secretary Joey. Sabi niya na love niya manggararay ang 3rd District kan Albay. Yo? And dakulon siya duman na ipiglatag na mga programa na pwedeng mangyari. Ibubusol para ma-realize itong mga programang ito. Dakulon. Ang saro gani pigaapod na from port to airport, from seaport to airport. Ano yan from seaport to airport? Hali dyan sa Pantao, pasiring digdi sa Bicol International Airport. Ano man nga yan? From seaport to airport. Road network tabi ini. Road network. Yan. May mga nakatagaman na duman. Kung saan mabaralda ini mga tinampong ini. Pasirin dyan sa Bicol International Airport. Nakalatag na. Yan. Dakulao na bagay tabi ini. Siyempre, sa mga lugar na aagian kay ini yung road network na ini, mababago man so balor kandaga, malangkaw. Ang sistema baga tabi mga tugang, na kung igwa kitinampo, minalangkaw ang balor kan daga. And kung may tinampo, mailing mo dyan mga nusaro, sa gilid kang tinampo, dakulo na kinagkatugdok ng mga arong, mga payag-payag, mga turutindan, etc. Yung maaling pantao, pasiring sa alubo, pag nangyari yan na seaport to airport, dakulaon tabing-tabang. Pag nagkaburokasan, iyan ang mga tinampong iyan. Bako man iyan harayo sa posibilidad. Taon nga ni kan panahon na si Salceda, gobernador pa digdi sa Albay, siya baga ang promotor gatong pigapod na Gicadale. Congressman pa siya kato digdi sa 2nd. Gicadale baga. Anong Gicadale? Ginubatan, Kamalig, Daraga, Legazpi. Uyan baga dyan sa Kabubuldan. Mailing mo niya mailing, dakulunon kay mga tinampo, mga maiwasunon pati. Yun na yan, surug-surug pon. Iyan pigapod na Gicadale. Gicadale economic growth. Kumbaga, bako economic growth, economic corridor o kung ano pa man. Mala, ilangan nindo, magsakat ka mo dyan sa bulod, kung saan, dahil mo na araram kung saan na mga tinampo. Kung saan ang burubaralda. Pasiring susurusugon. So bako man, anong aran kayo ni, bako man arayo sa posibilidad na ining pigapod na seaport, from seaport to airport, mangyayari ini. Paluway-luway siya ng pahit. Paluway-luway siya na. Dahil man nag-iidali, pero may mga pigbaborokasya ng mga party dyan. Alid dyan sa Pantao. Dahil ko garing na nawalat ko sa arong so mga dokumentos kayan. Magayunon iyan pag-abot kan oras. And makikinabang kayan, bako man siya na dyan sa lugar. Kita entero. So, kay puwan sa nadigi, ang tarabang-tabang. Kanlambang saro. Iyo man siya na ini. Kay puwan na pagtarabang-tabangan, tanganing sa mga pigmamauta mangyari. Po? So, yan. Okay, so, di matulong si Congressman Adrian na di may busol ining mga plano niya. Na makakadakulang tabang ini sa mga mga taga dyan sa 3rd District
kan Albay. And of course, digdi man sa Albay kanayon, ano? Na mabago man lamang ang sitwasyon tadigdi. Okay? And sa papalantabi sa sumitir ni Congressman Adrian Duman, and ini sigurado ini mano yan, mangyayari ini. Ini, bako man ini, ano yan, ayan ang, kumbaga, delikadong proposal. Ano? Nagsumiter si Congressman Adrian kay Professor Lakdang na nagahagad na i-declare on June 29. Ano? June 29 of every year bilang araw ng Pulanggi. Araw ng Pulanggi. Yan na June 29. June 29 mga tugang, kundi ako nasusala, iyo po ang kapistahan kan Pulanggi. In honor sa patron na si Saint Peter and Paul. Yan. So, pigagad niya na i-declare ining non-working holiday diyan sa Pulanggi. To give chance sa mga Pulanggenyos na mag-ugma. Ano? Sa selebrasyon kan araw ng Pulanggi. Buda so culture kan banwaan, etc. O de magkanigad kontra kanian Malacanang. So iba nga ng mga LGU aprobado baka presidential proclamation declaring araw kani as non-working holiday for anong lugar to give chance to the residents to celebrate. Iyo baga, mapirma man siya na kani si Executive Secretary Ralph Recto, na si Secretary Ralph Recto, ka amigo ni Secretary Yanang Joey, kay Recto nga ni nagsumpa si Secretary Joey. So PLLO under Salceda, Padagos and coordination duman sa Malacanang. So team niya Padagos pig-uugid man sa mga agenda kan Malacanang, uugid aadala na kung ano ang mga agenda duman, mga top priority agenda na pwedeng idulok sa Kongreso. Si Kong Joey, o si Secretary Joey, may opisina sa Malacanang. May opisina pa sa Kongreso. Pipa duman nga kami, magduman nga kamo. Sabi mi, maduman kami sa opisina mo, yaong kadigdi. Igwa pang opisina sa Senado. Nguyug-uyugon mo yan. Anyaon naman sa Senado, si Yusek Christian D. Siya man ang bahala makipag-coordinate duman sa mga senador. Si Secretary Joey sa Kongreso. Tako mo, close niya man kadaklan kan mga kongresista. Teperang taon man siyang naging congressman kan 3rd, kan 2nd district. Kaya miridbid niya man sa mga dapat na dulukon kung may lalabi na mga agenda an Malacanang. Iyo? Okay? O sige, paano ugarin tabi? Mapaaram na po kita tapos na kita kan sa tuyang oras digdi po sa tuyang programa. Sa aga naman tabi kita mag-restorya digdi manggararay sa 3D sa GB. Sa pag-aram po kan opisina ni Albay 3rd District Congressman Raymond Adrian Salceda. Ini po ang sendong nakaribang unya na pagkahapon. Edwin Teralda po. Sa aga naman tabi, mabalos kan sinong pagkantabay. Sa indung nadangog ang programang Swedy sa GB. Ang tabayanan